Bebulebeke nembakane shelo khunyanga tsino khubanga uli khu channel yase isi khulanga khuri YouTube channel balusekhe lwe sikhurende lwesoroni. Ela bebulebe khwabele lukali ngembarera ibindu byesi masabi bino khubanga khuyika, khubanga khumanya biyakha, khumanya bikhale, lwekhuba bibindu bino nga mba khubanga sikhubikhukhebusana khufurisa abana basoleli bali khukhwinyaya khumbuka yino khutsa khubanga khwibilila bikali. Selisi Nadi Weswa nga lumanyile nga buli ndalo, ela shelo kane mbe nga khutsokania khubindu bikali nenza banga mbifwitisa bifwiti bifwiti khumale mumbuka iya khangu khangu. Waliyo umulebe mutwela wabele nga andeba ebulafu iyo nga ndi mubyese mwiswa mubene muli mufield ndi khubanga engenda. Wandeba ari kuka nga nemanye khulomo tsyesi balanga kumulungo, kumulyulyu, kukhabyo ni lulokho nisho sina. Bebulebe tsilomo tsino tsiliwo tsyawukhana, tsilomo tsibili tsino tsyawukhana, tsikabukhana, khenanga lumasaba nakhakanikhana lukana tsyawukhana, tsilomo tsino tsikabukhana. Waliyo nga omundu akanikhile ari kumulungo, kumulungo buli mundu aba ninakwo. Isi iwewe sikila wabanga lukani otsa khulya silyo oba lukani wabanga khokana khutsa khukhomba manya khumalwa, banywa kamalwa nga efwe balala khunywa kamalwa, waloma ori nekomba khutsa khunywakho kamalwa, watsa wakanywa wanywa, isi umuzungu alanga ari appetite, nenga nomuzungu umwana umusoleli abe nga amanya appetite, ifwefwe okwo kuba kumulungo. Waba ni kulyulyu, kulyulyu bebulebe kuli kubi nabi, okwokwo kwesi lukaine unyala watuya ebulafu yomundu bari nasirebo yani kulyulyu fwesi khwatsowela anyuma abe mwana unangana wabanga wikhupa khuno wikhupa khusino bari umundu yani kulyulyu wabele nga barere awo bilyo manya lukaine khusikabilo, barere awo kamatore lukaine khulwelo, barere awo lukaine busima bwe bulo, musima sabamo bebulebe, ari unangana waba ukana olyokho, ukana olyokho, ukana otse wambe khunyama, ukana otse wambe khumatore, ukana wambe khwisi, okwo khuloma kuri omundu uyu lukaine ali ni kulyulyu, kulyulyu kwesi khulanga. Khwaba ni kumukhabyo, kukhabya bebulebe okwokwo nikwo kusilani kukwene, kukhabyo. Kukhabyo okwokwo lukanile khalekho isi khwabele bana khalekho isi khwatsowele nga nembe ngendera manya efwefwe nga khukanikha tsilomo mumasaba, ukanikha khwareramo lukaine tsingano, wakanikha lukaine mutsindikha, wakanikhila mumyenya kamatungu, fokhukanikha sikila obonanga enganikhe mbakhendekho enganikha tsingano na shabetsaka siri. Sebulebe ilomo iye kukhabya, kukhabya okwo kutumakho kulyulyu. Ela kila obona umulala banyala bamupakila ni khushabene, nangana wabanga ni kulungo, waba ni kulyulyu, waba ni kukhabyo, okwo ndi watubasya atwela kukhabyo kuba kumubi nabi, lukaine bakhupakila khushabene, ababa ubatsa watsonwaka. Nangana wabona omwana walomile ori manya lukaine mayi wawe wabikhile inyama mukhatubi, fwe khale khubikhatsaka bilyo inyama mukhatubi, waloma ori utsa khwiba mukhatubi utsa mayi wabikhile inyama, okhuba esi khulanga khuri kukhabyo. So kubi nabi bebulebe, kubi nabi okwo kusumisakho ni bindu bindi. Syakamya khwaba ni isi khulanga khuri lulokho. Lulokho, lulokho, lulokho bebulebe simanyisa khubanga wamenyile, wamenyile khulyakho sisindu. Isese bona weswa, bona endi ndi manya namala manya kimiesi manya kibili oba kitaru sikhombakho kamalwa, oba simusakho manya lukaine kamabele, manya lupyenga namwe kamabele kamabowe, fwe kamabele kamabowe bulebe khalekho khusimanzamanza, akoko nangana ni lulokho lukali, ni lulokho nimumbembose lulokho, manya lukaine nabirawo, babana manya bekhala awo manya basakhulu bashesi khabanywa bilyo, nabalebe nimumbekhembose lulokho, ulwolwo lulokho simanyisa wamenyile nabi sunywakho esindu sho oba sulyakho esindu sho, uli ni ulikhokanilila nabi. Esyo nababerera awo bebulebe. Yaba omulebe ukundi areba sirebo, shelo khana mubiro bebulebe, shelekana mumbe nga mumbela, mumbele muri khusanywa, se lukanda bebulebe sindu nyina bulayi, khukhumbela kene mumbele, lwekhuba endi khubanga nganikha birebo byesi mwandebile mwiswa, nga nabele khengenda. Waliyo omulebe wandebile ari akana amanye. Lukanile kumupala mube muri map kumupala khumanya wamanya sisi nga nubona umuzungu ari east, ari west, ari south, mbo ari binanu bye busiro byesi ngwendisa. Ifwe musima saba khale khubasakhulu befwe, bakuka befwe, babimila biyaya bimunda munda ni bitsokhe bimanyatsaka kamakhuwa kano. Ifwe musima saba khwamanya khuri likwe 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 onesese shekhubonakho wesu nama mulikwe eastern. Ifwe musima saba nga wemile khumukhono kwisi ulola kotayi uri nga nemile nishekhubonakho ari nga nalolile kotayi kwokwo mbakhemanyisa likwe isi umuzungu alanga ari east. Khulikho nisifwe sindi shesi khulanga khuri mumbo emanyisa west. Nga nishelo sino sino bana basoma bamanya mumbo emanyisa west. Likwe yamanyisa east. Ari nga omundu khaloma bari north mubene muri mulala nalokho khondola khendekeresa ibwa ingaki wena sikhulanga khuri ingaki ta, khulanga khuri ibunaswa. Ibunaswa niyesi omusungu alanga ari north. Ari nga khwakobolesya mwalo muri south, iyeyo khulangatsaka khuri shafubo. So khuni shafubo khwaba ni bunaswa, khwaba ni mumbo, khwaba ni likwe. Nga nebindu bino abana mumanye bulayi kumukamba mukhabenga lukene murebwa akhundu birebo kamakela. Bakhakhukela akhundu mene muri interview, ukhatsia akhundu bakhukele bakhubalakana khukhuwa khumanya kumuli bakhukele bari wali masaba orienda masaba barokana khubole lukaine south muli masaba siba sina ewewe wakhwamanya ori south ibe bunaswa. Oba khureba lukaine bari musoroli bari khubone bari wali munanu ori sasa ndo masaba bari ali khukana khubolele bari east musimasa ulomore ebwa manyanga. Esho sili sindu shesi mubene mulanga muri .com lumasa.com lwakamisi okhono ibwa manyanga iyeyo iba likwe na mumbo yaba west nusile bari ebo kwanyanga ife musima saba sikhulanga tsika khuri tabe bulebe nibikali byesi nakhana bangendekela khunyanga tsino nule khubandi khwakhabanga khumanya bibindu khufurisa kimilungo wamanya lulokho byebina bisina khubangendekela ate omanye ni imyanga yamawa ate kumupala kwefwe mubene muri map uboriye omanyorie singana kumukamundu abanga asirwasibwa singana esho tawe. Shelo sinakane khubanga lukene lwakhuba ni bikali byesi mbele nga mbarekekhela kila obona unyande bona khalola sine khanikhenga byesi nakhana bange bo bili bikali ne sinyana bange mbimala nabikanikha nayimala ta lwakhuba seba ni bikali. Waliyo mulebe mutwela waba ndikhendekeresa nakhalondondwela musirimba she mumbali bana basoroli ba .com wabanga ali khubanga asirwasa bamasaba mwakhamwechunga lwekhuba abana abenyukhile banengolwe bano bali khubanga sibali khubanga bababola bimasaba byene bye kiminyongo byekhale bikenda birye bebiryeno ne shelelo shekhabinda indi mwabelenga mundu ya sikane mbenga nase ngila mubenga musirwasibwa lwekhuba kumwana kwa kumwana kwa khubanga endera bimasaba byesimanza manza ni biyakha byesi wakhwabanga omanya. Oli mulebe wabanga ali khubanga sirwasa bamasaba nga ababola ari byesi babulebe fobikukho ni bikukho mukabira musaba ena kani hebi ni bimu ngwatse buhenga khatambi hasa hasokha unatsa khutyanganelekela biko nalomandi fwefwe bikuka bili kama 27 bikuka byene birara bili bikuka bitaru umwana mumasaba papa masaba asala abana bataru mukibole nalomandi omulangole mwambu niye bashefwe bali sirokho ni ibulambuli khumbuka yino nalomandi isinda ye khabili mwana mumasaba asala mwana we khabili ukundi bamulanga bari mubuye niye wesi oyu yukhokani khoyu sese ndi mwana mubuye khukhwame ngaki namisindu ni bututa ibyo bifo byesi ni manafu umwana omubuye esi lukaine atsa khwikhala khwaba ni umwana wamasaba wakamayo esi khulanga khuri wanale niyo sala bembale khumbuka yino isi nababola nabalome nabana abo nga bekhala banzulula omwana bona mubuye khenandi omwana mubuye sese weswa. Umwana mubuya anzulula babana isi khumbukana khulanga khuri clans bikuka sikiboli anzulula umwana uwesi ukabesananga bari mushika wanzulula umwana mubutu wa koko kigayi mukobelo mututa lutsekhe mumbo mutilu ni wabwala isese weswa khukhokanikha isese ndi uwa wabwala sikuka shobwala ne umwana obwala ne anzulula babana bona wanzulula umwana bari khabusi bona watsala babana bakhabusi bona nga kawosi babanga batobondokha bona bakhela bari isise weswa nama neulakhasi bakhala bari watuwa ne wabanga asala watuwa so babana bamasaba baba babana belusalo isese mbabola ndi nyo bamasaba nga khamudola khusikhurende sino muri YouTube sino lusekha lwe sikhurende nga namusale babana bwikhela mubasungu khubasirwasa family planning nga khuwa kamasusu ako wamanya sikama kumusima sawa khabatsikani family planning bye khwisunwasa efwefwe abekhale khubona basakhulu ni balosi bamanya mungelisi batsi babanga basunwasa babana babwe sikhana umwana mamubuwa isa khabese weswa ndindi ibyo khubya khwabimanya lokhubandisi khwataba khwafuna abana bakhana bakhutebwa tawe khukhilekela kamakisi khwakhubuwa iwe umwana wala khubanga usala kabana fwabo sa bibatsakao nesinga mala khuye basungu kheze family planning bakhupe tsimbisho bakhole bare kamawa kabwe ke basungu akaba khupeliwa somanya liwe lina luli khola babyamisa wayena kamaso akaba kakhola manya bakamisa mutsikhima ibyo mubikane bebulebe bona khenza khumwana omwambu nenalekela nakhanile mabusi omwana omwambu abana abasala abana anzula muyobo wanzula khalasi wanzula sulani wanzula khugu wanzula masifwa tandiga lago luganya ni ginyanya uyo mwana uwongelela khubana wasala bakali uwongela khubakhabili nebosa mubuye ni wasala bana bakali aro mwana uwakamanya omutuwa wosi khulanga khuri wanale asala muwafumbo wasala shende wasala musoba wasala mukonde bebulebe wasala shuu wasala sano wasala ni wangokho sinanga muri bungokho isi mwana uyekhasa bamasaba sebula shosi sebula ebindi bino nga ndekele bikalile khubandi lukaine nga ndekele mbola khubenga khwikana shelo sikana benga embela tenenga shesi kana bangere kana kamena shono mande baibulebe mwakamise bibindu bye basungu bana khukhokuna khokho efwe musima sawa mundu nangana wabanganga ngese kimiboni ate ukhalisi khoba shefwe simasaba sino uyaba muna khokho mwabe namuro basungu umuna khokho mwikane byesi ali khukhulekela kho bilala ali khukhwila khundu akhala khula itawe shelo kana akamela kumukambe hela kholundi sifu isindo sifu isindi niyongele ndandikhile sinakamilano nenga khakakhobe ngoyima wesoroni khusikhurende shesi khulanga khuri YouTube lusekhe lwa sikhurende utsie ubenga ukana mene mu like ubenga ukabanana mukabanane mabene muri sharing mukabanane bibindu bino byesindekela bino butambi buno ate lundi ubenga uikanisya mabene muri subscribe kene kumukamba wike bikali ate ukabanise umundu mumasabo khalia ukhaliawo nosu khaliawo weakhuleyi abenga amanya bino abengeyika sembele weswa nga nindi.